Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗ тата паллӑ скульптор Владимир Нагорнов 60 ҫул тултарнине халалланӑ куҫса ҫӳрекен курав Мускава ҫитрӗ. Чӑваш халӑх ӳнерҫине ҫӗршывӑн тӗп хулинче мӗнле кӗтсе илнине Алексей Енейкин пӗлет. Владимир Нагорнов хӑйӗн чаплӑ ӗҫӗсемпе Чӑваш Енре кӑна мар, ҫӗршывӗпех палӑрчӗ. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ ӳнерҫӗ чылай регионта курӑмлӑ тата халӑх юратмалла скульптурӑсем калӑплать. Ҫапла ырӑ ят Раҫҫей тулашне те ҫитнӗ. Мускаври национальноҫсен ҫуртӗнчи курава уҫма сумлӑ хӑнасем хутшӑнчӗҫ. Раҫҫей ӳнер академийӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Виктор Калинин, ҫӗршыври художниксен пӗрлешӗвӗн скульптура енӗпе ӗҫлекен секретарӗ Геннадий Правотуров тата искусствӑри ытти ҫынсем Нагорновӑн пултарулӑхне тивӗҫлипех хакларӗҫ. Сирӗн пек скульптор Мускавра пулсан лайӑхчӗ терӗҫ. Курава Владимир Порфирьевичӑн пӗрле вӗреннӗ юлташӗсемпе ентешӗсем те килсе ҫитрӗҫ. Ун кашни ӗҫӗ, кашни произведени чунла шутлаттарать, савӑнтарать. И унӑн япалисене, унӑн произведенисене любой ҫӗртре лартма пулать, хоть Москвара, хоть Чӑвашсенче, хоть Францинче тенӗ пек ют ҫӗршывра та. Мӗншӗн тесен, чӑнах та питӗ пысӑк уровень ун. Уяв каҫӗн хӑнисем Владимир Порфирьевич хӑйӗн иксӗлми пултарулӑхӗпе тӗрлӗ халӑха савӑнтарма тата мӑнаҫлантарма пултаракан маҫтӑр пулнине каларӗҫ. Вӑл тӗрлӗ материалтан калӑпланӑ паллӑ ҫынсен портречӗсем кӑна галерея уҫма ҫитеҫҫӗ. Капмар кӳлепеллӗ палӑкӗсем вара чылай ял-хулана илемлетеҫҫӗ. Мускавра вӗсен сӑнӳкерчӗкӗсене кӑтартнӑ. Шупашкарти Анне монуменчӗпе Константин Иванов палӑкӗ, Сӗнтӗрвӑрринчи Стрижи ансамбльпе Етӗрне тӑрӑхӗнчи пӗртӑван талантсевсене хисеплесе уҫнӑ комплекс тата ытти паллӑ композици никама та лӑпкӑ хӑвармасть. Ҫапла Раҫҫей ӳнер академийӗнчи пай пуҫлӑхӗ Маргарита Хабарова мухтавлӑ скульптура тивӗҫлӗхшӗн кӗмӗл медальпе чысларӗ. Пухӑннисем Владимир Нагорнова Турӑ панӑ таланта упраса малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума сывлӑх сунчӗҫ. Курав Мускавра утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗччен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Карсаков.